Сийлахь волу Дала кхидӀа хьадуьйцу вайна ийман диллина болчу нахах а, ийман ца диллина болчу нахах а лаьцна. Ша ийман диллина болчу нехан элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадисехь, иштта кхечу аяташкахь ма-дийццара, ийман диллина волу стаг цуьнан са хьаоьцучу хенахь, дуьненан долу дахар дӀа а хедаш, эхартан дахаре воьрзучу хенахь, نزل إليه ملائكة من السماء بيض الوجوه. Маликаш дуссур ду цунна тӀе, цуьнан са схьаэца, стигалара кӀай яххьаш йолуш, аьлча нуьри хаза яххьаш йолуш. И хӀунда хир ду хьуна аьлча, масала, хьо волчу стаг виъча, хаза юьхь-сипат долуш, хаза хьожа йогӀуш шегара, хаза куц-кеп долуш, хаза духар долуш хилча, хьан цуьнах дика ойла хуьлу, хьуна цуьнах уггар хьалха йогӀуш ерг маршо ю. Ма дика стаг ву хӀара, хӀокхуьнгара дика бен дер дац суна олий, син паргӀат хуьлу хьо. Син паргӀат хуьлу хьо, ойла хаза хуьлу хьан, ойла дика хуьлу хьан, самукъа долу хьан. Амма юьхь ирча хилча, цхьа вон хьожа йогӀуш, цхьа ирча стаг хилча, тӀаккха вон ойла хуьлу хьан, син готта хуьлу хьо, самукъа дӀа а долу хьан. Амма ийман дина волу стаганна цуьнан са хьаоьцучу хенахь кӀай бедарш а йоьхна, шурура кӀай нуьрехь шайн яххьаш йолуш маликаш дуссур ду царна тӀе. كأن وجوههم الشمس, шайн яххьаш малх болуш санна, аьлча нуьри хаза хир ю церан яххьаш. ومعهم كفن من أكفان الجنة. Иштта цаьргахь шайгахь хир ду марчо ялсаманан марчонах. Аьлча церан цу ийман дина волчу стеган са схьаэцча, и марчон юкъа хьарчо, хӀунда аьлча цхьа дерзина и дӀа ца дахьархьама. ДегӀ дерзина даларх терра, са ду дерзина долуш. Цундела и дерзина ца далийта, и са ялсамани чуьра диъна долу марчо хьарча, хьадиъна, эцна юкъа и хьарчур долуш ду цуьнан и са, цуьнан сий деш, цуьнан пусар деш, и ойуш. ثم يجيء ملك الموت, юха а, и марчо дохьуш и диъча, тӀаккха са оьцуш долу малик, Ӏалайхиссалам, и догӀур ду, حتى يجلس عند رأسه, цуьнан корта болчий охьахаалц. Цуьнан корта болчий охьахаалц. Корта болчий охьахуур ду и малика, цо цуьнга, فيقول, цо цуьнга эр ду: أيتها النفس الطيبة, хӀай дика са. ХӀай дика са, маца олуш ду цо цуьнга, дила ма-дезара ийман диллина, я ма-езара дика Ӏамал еш и хилла дела. Хила ма-везара ийман диллина бусалба стаг хилла дела иза, Дала тӀедехкинарш кхочушдеш, Дала ма де аьлларг Ӏаддуьтуш, ийман диллина дика стаг хиллина дела, эр ду цо цуьнга. ХӀай дика са, аьлча дика са, хӀай Далла муьтӀахь хилларг. أخرجي إلى مغفرة من الله ورضوان. Арадала АллахӀан къинхетаме, АллахӀ реза хиларе арадала. ТӀаккха и са арадер ду цунна, хӀунда аьлча цу санна цхьа а кхерам бац ша арадаьлча. Цу санна цхьа а кхерам бац ша арадаьлча. И са хаьа цунна, шена кхаъ баккхарх терра цу малико, ша ялсамане гӀур дуй, шена диканиг бен хир доций, ша дикаче доьдуш дуй, муххале а хӀокху дуьненан халонна бала шех дӀаболуш буй, ша паргӀат дер дуй хаьа цунна. Цундела и арадер ду. Арадер ду и Делан къинхетаме. Арадер ду иза Дела реза хиларе. Арадер ду иза Делан ялсамане. И са иштта кхидӀа хӀора стигала мел ю хьаладер ду и са. Хьалаойур ду и са хӀора. И хӀун са ду? Ма хаза хьожа йолуш са ду иза. Миска хьожа хир ю цуьнах йогӀуш, эр ду хӀора стигалахь долуш Ӏаламо. Цара тӀаккха эр ду цу маликаша и са хьалаэцна доьдуш долу: «ХӀара хьенех кӀант хьенех вара, я хӀара хьенех йоӀ хьенех яра, цуьнан са ду хӀара». Дуьнен чохь цунах йоккхуш хилла йолу уггар дика цӀераш йохуш. Масала, стеган масийтта цӀе хуьлу, масийтта цхьа тиллина цӀе хуьлу. Масала, дика стаг вара иза, товш стаг ву иза, хаза стаг ву иза, тӀаккха комаьрша стаг вара иза, тӀаккха дика Ӏилма долуш стаг вара иза, Делан некъа тӀехь къахьоьгуш стаг вара иза, чӀогӀа даиман къинхетаме вара иза, дохкохь валара иза, гечдора цо, сагӀа луш вара иза бохуш, наха муха вуьйцур вара хьо? Хьоьх йохуш йолу мелла а уггар хаза цӀераш йохуша, хьан сий деш, стигала хьаладоккхур дуй. ХӀора Ӏалам, хӀора стигала тӀе мацаза кхочу, и хӀун са ду аьлча, цунна вукху маликаша жоп лур ду: «ХӀара хьенех ву, минех ву, я хӀара хьенех ву, минех ю». ХӀокхуьнан са, хӀара иштта и вара, цо хӀара дика Ӏамал йора бохуш, и вуьйцуш вара волу стигала тӀе хьалакхочур ду и са, цуьнан сий деш. Юха цигахь иштта и хаза хьахор ду. Амма кеста хиллехь, ТӀаккха малик иштта хьан тӀедогӀур ду уггар ирчу суьртахь. И кхерош, цуьнан са готдойтуш. Цо цуьнга эр ду: «اخرجي إلى غضب الله», арадала Делан оьгӀазане. «إلى عذاب الله», Делан Ӏазабе арадала. ТӀаьхьа юханехьа и са хьалаойуш, хьалахьуьйсуш, и ма боьха хьожа йогӀуш ду. И мила ву и шех оццул боьха хьожа йогӀуш ерг, эр ду цу Ӏаламо, цу стигалахь долу. Цара эр ду: «ХӀара хьенех волу кӀант хьенех вара, боьха Ӏамал еш, боьха хӀума яра хӀара. Мунафикъ вара хӀара, я муртад вара хӀара, я керста вара хӀара. Я мунафикъ яра хӀара, я керста яра хӀара, я муртад яра хӀара», эр ду цара. ТӀаккха лаха охьадаийта иза, хьала ма даккха аьлла, хьаладолуьйтур дац и. Охьадоккхур ду иза. Аьлча сиджжин бохуш йолу боьхачу метте дӀадуьгур ду и, жоьжахатанна керстанехан синош гулдеш йолу метте. Жоьжахати чохь маьнга хир бу царна, ومن فوقهم غواش, уьш дӀакъовлуш, тӀетосуш ерг цӀе хир ю царна. Аьлча жоьжахати чохь маьнгеш ду церан, жоьжахати чохь тӀетосуш хӀума а ю церан. Церан маьнгеш ду цӀарах догуш, церан тӀетосуш йолу хӀума а ю цӀарах йогуш. Масала, хьо дуьнен чохь волчу хенахь а, дукха тӀех вахало я тӀера тӀекхоьссина йолу хӀума юргӀа далахь дӀадоккху ахь, шаьршо ялахь дӀайоккху ахь. Дукха йовха йолуш, тов йолуш. Ойла йо ахь, эхарт дийнахь цу жоьжахатан чохь тӀетосуш ерг цӀе хилча. Ма холчу хӀуттур ву иза. Ма бала хир бу цаьргахь. Цундела Дала боху: «لهم من جهنم مهاد». Хир ю царна цу жоьжахатах маьнга, и жоьжахати маьнга бу царна. «ومن فوقهم غواش», цара тӀетосуш, аьлча гонахьа массанхьа цӀе хир ю царна. «كذلك نجزي الظالمين». Цу кепара и керста нахана, и зулам деш хила болу нахана, царна иштта цу кепара бекхам бийр бу ша боху цу жоьжахатах. Зуламхой уьш а бу, АллахӀца накъост а веш, и цхьаъ а ца веш, цунна муьтӀахь а ца хуьлуш лелаш берш. Хуьлийла уьш вуьшта шайн ослехь керста нах, хуьлийла уьш мунафикъ нах. Мунафикъ нахана гуттар а чӀогӀа Ӏазаб хир долуш ду, вай хьалха ма-дийццара, баккъала мунафикъ нах бан ма бу жоьжахатан уггар лахарчу тӀегӀан тӀехь хир болуш. Аьлча уггар чӀогӀа Ӏазаб, боьха Ӏазаб, массо а мода, массо а цӀеста, ша йолу хӀума царна хир йолуш ю. Ша долу хьаткъа шайна тӀе Ӏенар долуш ду царна лакхахь болу жоьжахати чохь болчу нехан. Цу ялсамане боьлхуш болу нах а, церан дегнаш чуьра гӀо мел долу хӀума дӀадоккхур ду, хьагӀ, цабезам, шен кӀел дахьаш хуьлу татолаш лелаш долу. И цунна маьӀна муха далош ду аьлча: «إن أهل الجنة إذا سيقوا إلى الجنة», ялсамане чу боьлхуш берш барий, цу чу гӀур бу аьлла билгалбаьхнарш. Уьш ша балор бу, ялсамане чу балош бу уьш шайн неӀ беш. Юха уьш ялсамане чу схьабалош бу, схьабалош цу ялсаманин неӀара тӀекхеча уьш, цу гӀопан тӀекхеча уьш, тӀекхаьчча цигахь и дитт ду боху Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха и диттан тӀекхаьчча цуьнах хьаладовлу шиъ шовда ду боху. Эцу шина шовданах цхьа шовда цара мер ду, и мелча и шовданах бахьана хилла церан дегнаш цӀанлур ду. Аьлча дегнаш кхул тӀаьхьа дуьйна диканиг бен лууш хир дац. ХьагӀ дӀаели, цабезам дӀабели, массо а гӀо а ойла дӀаели, диканиг диси, аьлча везар, тӀаккха къинхетаме хилар, дог кӀеда хилар, и бен ца диси-кх доццаьрца. «فهو شراب طهور», иза ша цӀена малар ду боху. «واغتسلوا من الأخرى», вукхуьнца цхьаъ мер ду цара, вукхуьнах луьйчур бу уьш боху. Аьлча цхьа шовда цара мер ду, вукху шовданца уьш луьйчур бу. Хьан дегӀанна дарба хир ду и шолгӀа хих, цӀаьллиг цӀа хьо къан ца луш. Хьуна тӀе я кхин цкъа сурх ер яц, я хьан дегӀ лазалур дац, хьан дегӀ лазор дац, хьуна цатам хир бац, лазарш хир дац хьан. Аьлча цхьана шовдано хьан дог цӀандийр ду, диканиг бен доцуш. Вукху шовдано хьан дегӀ цӀандийр ду, диканиг бен доцуш. Ца хуьлуьйтуш, дика лар хир ю-кх цу шинненна шовдан. ТӀаккха цара эр ду боху: «Хастам бу АллахӀанна, Ша волуш волу тхо нисдина хӀокху некъан тӀе». ХӀунда аьлча АллахӀ Дала нис ца вийнехьара, хьо галваьлла хир вара. Нисвар, стаг галваккхар иза АллахӀегахь ду, цо цхьаллиг цхьаьнга делла дац. АттагӀа я пайхамарега а, вай ма-аллара, дуккха а дийцина вай иза: «إنك لا تهدي من أحببت», боху Дала. Баккъала хьо вац хьуна, хӀай Мухьаммад, стаг нисвеш верг. ХӀунда аьлча шен деваша нисван лаара цунна. Абу Бакр, Дела реза хуьлийла цунна, цара Макка схьаяьккхинчу хенахь, Абу Бакрин да, Дела реза хуьлийла цунна, радияллаху анхума, И цо ийман дилла, элчанна тӀевеана, Ӏалайхиссалату вассалам. Цо ийман диллина. ТӀаккха Абу Бакр вилхина цигахь, Дела реза хуьлийла цунна. Хьо хӀунда воьлху аьлча, хьан дас ийман диллина самукъадала ца деза? ВаллахӀи, аьлла цо, хьан самукъадалийтархьама, шен ден меттина, масала, хьан деваша Абу ТӀалиб хуьлуьйтур ма вара ша аьлла. Цо хӀун гойту хьуна аьлча, Дала шен луъург нисво. Аьлча оццул и хьоме лелийна волу, жима волчу хьан дуьйна и лелийна волу, АллахӀ Дала цуьнан деваша нис ца вина, вукхуниг нисвина цо. Доцца аьлча, шен луъург нисво, шена ца луъург ца нисво, АллахӀан хьикмат ду и, цундела вай ала йиш яц, хӀара нис хӀунда ца вина, долиг гална хӀунда ваьлла. АллахӀан хьикмат ду цигахь. Амма хӀокхара боху: «وقالوا الحمد لله», юха цу ялсамане боьлхучара, и шайн дегнаш цӀандинчара, и шайн догӀмаш цӀандинчара, цу АллахӀ Дала и шовда бахьана а хӀоьттина, и шиъ, цара эр ду: хастам бу цу АллахӀ Далла, ша волуш волу тхо нисдина хӀокху некъа тӀе. ХӀара ялсаманан некъа тӀе тхо нисдина, хӀинца тхо ялсамане чу доьлхуш ма ду, ялсаманан гӀопа тӀе кхаьчча уьш. «أن هدانا الله، لولا أن هدانا الله». Тхо нисделла хир ма дацара, «وما كنا», тхо нисделла хир ма дацара кху нийса некъа тӀе. «لولا أن هدانا الله». Цу АллахӀ Дала тхо нис ца динехьара. Цундела хьо нийса некъа тӀехь валахь, АллахӀан бан беза ахь хастам. Хастам бу АллахӀан, тхо хӀокху нийса некъа тӀе нисдар бахьана долуш, тхо ялсамане доьлхуш долу дела. Аьлча АллахӀ Дала нисдар и бахьана ду. «بما كنتم تعملون», хӀара ялсамани ю шуна, аша Ӏамал яр бахьана долуш, бахьана долуш. Амма «أورثتموها», шу верасой хила долу бохург, Ӏеламнаха кхин хӀун маьӀна ду боху аьлча, Дала, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадисехь ма-аллара, цхьаллиг цхьа адам дац кхуллуш, шена жоьжахати чохь а, ялсамани чохь а цхьацца меттиг хир боцуш. Аьлча хӀора адаман цӀарца цхьацца меттиг бу ялсаманехь а, жоьжахатехь а. Нагахь санна хьо бусалба хилахь, ийман диллахь, ялсамани чу гӀур ву хӀара меттиг, хьо керста хилахь, ийман ца диллахь, жоьжахати чу гӀур ву хӀокху меттиг аьлла. Цо хӀун гойту аьлча, ийман диллинчунна, я ялсаманичунна, я жоьжахати гӀур волчунна меттиг боцуш вуьсур вац и шиъ цӀа далахь, и гойту цигахь. Нагахь санна хӀора адамо ийман диллина хилча, хӀора адаманна ялсамани чохь чу ваха меттиг хир бара. ХӀора стаг керста хилча, жоьжахати чу ваха меттиг хир бара цунна. Масала, цхьаллиг цхьамма ийман ца диллина, цу хӀора ийман ца диллина волу стаганна жоьжахати чохь меттиг хир бара. ХӀунда аьлча хӀора адаман цӀарца цигахь кхоьллина меттиг болун дела. Амма жоьжахати чу гӀон болу нах, вай хӀинццехь бийцина болу уггар хьалха, царна бара кхоьллина ялсаманан чохь меттигаш, амма уьш ша Дала жоьжахати чу бахийтина. Ялсамани чу ца бахана, церан меттигаш яьсса ю, йисна уьш. Цхьа а вац царна чохь. Дала цу ялсамани баханчарна дӀаелла уьш. ХӀорш шу ю шуна аьлла. Масала, дуьнен чохь бусалба наха латта хьан муха доккхур дара? Эцу кепара бусалба наха шен кепара цу керста нахегара и меттиг схьаяьккхина царна ю. Аьлча, «أورثتموها», шу верасой хила долу. Шу верасой, шайн дола яьлла долу доцучеран меттигаш. Царна уьш йогӀуш яц, уьш жоьжахати чу гӀур болун дера. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цундела олуш хилла, Ӏалигара ду иза, Дела реза хуьлийла цунна: «اللهم اهدني وسددني». ХӀай сан Дела, со нисве ахь, цу тӀехь со чӀагӀве ахь. Цундела боху Дала кхечанхьа: «إن الذين آمنوا ثم استقاموا». Баккъалла ийман диллинарш, юханехь цу тӀехь чекхбевлла дӀахӀиттинарш, «تتنزل عليهم الملائكة», царна тӀе маликаш дуьссур ду, церан синош схьаоьцучу хенахь, «ألا تخافوا ولا تحزنوا», шу кхера ма лолаш, я эхартан дийнахь холчохь хӀуьттур дац шуна. «وأبشروا بالجنة التي كنتم تعملون». Иштта кхаъ баккхалаш, кхаъ бу шуна, шуна ялсамани хиларна, аша дика Ӏамал ярна. Цу кепара цу маликаша шаьш синош схьаоьцучу хенахь кхаъ боккху, ялсамани ю шуна, Делан къинхетам бу шуна, Дела гечдина ву шуна, Дела реза ву шуна олий, амма керста нахана кхаъ боккху шуна, жоьжахати ю шуна, Дела оьгӀаз ву шуна, Делан Ӏазаб ду шуна олий. Хаийла шуна, боху Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шух цхьаллиг цхьаъ вуьгур ма вац шен Ӏамало ялсамане чу. «قالوا ولا أنت يا رسول الله», я хьо а? Эци и боху ду аьлча, цхьаллиг цхьамма мел дукха Ӏамал ярх, и Ӏамал кхачаме хир ма яц цунна ялсамане чу ваха, хӀунда аьлча и ялсамани дукха лакхара мах болуш ю. Шена болуш болу мах дӀа ца белча, хьуна дуьнен чохь хӀума схьа ма ца лойца. Амма АллахӀан шен комаьршаллица луш ю. Цундела боху, «ولا أنا», я боху Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, я ша гӀур ма вац. برحمة منه وفضل. Цу илла, цу АллахӀан къинхетамций, цуьнан комаьршаллиций бен, я ша гӀур ма вац ялсамане, боху Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Цу Бухари хьадисехь ду, иштта Муслимс далийна иза. Цо хӀун гойту хьуна аьлча, вай ма-аллара, нагахь санна хьо ялсамане водахь, хьо АллахӀан комаьршаллица воьдуш ву хьуна, жоьжахате водахь, хьо АллахӀан нийсонца воьдуш ву хьуна. АллахӀ Дала бусалба долчу бен далар ма лойла вайна.